Үһэ заһагшадта хүн бүхэн хандадаг. Мүнөөдэр сентябриин 13-дэ энэ шухала мэргэжэлэй һайндэр тэмдэглэгдэнэ. Тиимэһээ хотын ажаһуугшад хэды удаа тэдэндэ хандадаг бэ, зурхайда этигэдэг гү гэжэ асууя. Сайн байна. Мүнөөдэр үһэ заһагшадай һайндэр, День парикмахера. Тиихэдэ та хэды ошодог, вот, парикмахерска руу? Но, ябадаг. Тиихэдэ та хэды удаа ошодогта? Ну, 3 һара нэгэ дахин. Ну, не скажу, что часто, но раз в месяц стараюсь. Һарын нэгэ дахин. Один раз, наверное. Һарын нэгэ ошодог. 2 һарын нэгэдэшье ошодогби парикмахерта. Үбһэ заһуулха. Тиихэдэ та залуу байхадаа ото үһэтэй ябадаг байгаа гүт? Үгы, ото үһэ үгы, иимэл короткий волос всё время было. Тиихэдэ юу хэдэгта? Үһөө шэртүүлдэг али? Үгы, үһөө бүгэни болгуулдаг. Ошохонойнгоо урда тээ та зурхай харадаг гүт? Харадаг, конечно. Как же без этого? Честно, зурхаем я пользуюсь только для того, чтобы знать, когда, знаете, меньше всего очередей. То есть, если плохой день для стрижки, я обязательно пойду постригусь, потому что как раз-таки очередей нет. А, не, я в это не верю. Зурхай харадаг гү? Заримдаа хараад лэ. Ну, бэшэнхэй байдаг лэ даа. Бүхэли на месяц вперёд. Всё. А энэ мэргэжэл тандаа хэрэгтэй юм, хэрэгтэй гэжэ һанана гүт? Хэрэгтэй юм шуу даа. Но. Хүнэй намбайнь составлял хадаа нэгэ юумэндэл хараад лэ хэлэл байгаа юм бэшэ гү. Тиигээд, а ямар юу, ямар газар ошодог? Ямар газар тэ, звонигоод лэ, в какую сторону ошоноб, тэрэ ближайший парикмахерскануудые хараад лэ. Звонигоод, место байгаа һаань, записываться болоод лэ. Я с деревни, Кяхтинского района. Когда в городе бывает, город, а так-то селодомнай уһадань это, уһа унаха хүн би тэндэ, аха. Дүтэ байһан парикмахерская руу. Гансал жэгдэрүүлхэ надо. А танай, та эжыдээ өөрөө үһөө тайруулжа үзөө гүт? Үгы. Парикмахерскую, ну, недалеко от дома. Танил. Улаан-Үдэ юм даа. Танилнууд заримдаа абадаг, аха. Папамни абадаг. Абамни абадаг, но. А так в основном парикмахерская лэ ошодог юм. Һүүлшынхиеэ та хэзээ абуулһан байнабта хөө? Где-то месяц назад, наверное. Хүн зониие гоё болгожо, баярлуулжа байдаг уласайнгаа бүхы үһэ заһадаг мэргэжэлтэдые амаршалнабди. Үһөө заһуулха хандагшад таһалгарюугүй. Ябажа байг.